tātou tapo i atu i le atua le nei tai au fou i lona alofa ma lona ana lelei ua ia whangua ai le soifua mo le tātou ola tātou maua le nei aso fou mo le nei tai au fou e whaupopo i aso whaitauina o le soifua o la i opu aso uma i a te ia lona ola i ei fo i ona ponga isu le manava mai le atua o la tāvita o Iova i le turi moe le moe lava i le leo ina o le urufafo mo le tātou urufale fai leo fai mafonga le te tai am tanga luenga pasa liva malu am tanga luenga i moronata si stek au te ofo lo fatu mo fataro fatu le mamalu fa mate fir nga luenga au tu e fare nei la rolangi mai lava la no ona te tai au ala moana pasa wili papu mo le fatu ia tiana mo le no foal ia le tu nei tai au fa malol si formulia fa malol fa toa o le mātou te talo ia whaafuoloa le atua lo sui fuori tino siri la le nganga wale te ingo le ngā ruenga le atua whaatalo whaatu fua lo lua no fua se e lua komiti au au le whailau tusi pa lii au mua pa se a feta maspau ma le whalitua i a pestala si maspau ma le no fuaru ia le atua whaamalo tau whaamalo ngalue e le ang le male lo fo le tua le te olor nga wenga au i tua langi pa sa atatan vasa mal fo tu ya ave mal no fa malo yo lo foi va lo fili mal fe au nga wenga le tua ye le tua ata lo fa tu le momal te ta imtanga lo nga fia o mtanga lo nga fia mai ka le si fia la vai mo stele si yo i mo ngaiti o ainga te tasi matanga te to tas tu langa tofi ia lo fa tu lo tu to au to taulia o nga wenga au o folo fatu ile suafa man malo Yesu ile nei tai hau ile fa ngalo ino foi pa anga masani no malo sa mo pot yo no tupu mo na e o tamari mo le avo no e fa lo longo ile tai hau mo le afiafi e ale le afio nga le tua so biem ta pe na ipe ta to le fa moi wona tamai o le a tinatule au foi pese ia mo le vinga tali nai leo tai au ni tai au be a o wala ile tai au angelo pui mai a te au be a o wala ile tai au o angelo pui mai ile po ato angelo pui mai te au ile boato maleao angelo pui mai when I rise up in the morning angels watching over me my Lord, when I rise up in the morning, angels watching over me all night, all day, angels watching over me, my Lord, all night, all day. Angels watching over me. Uno mai to wala fai tatou talu. No matou te mai o le langi matou ia mo faafetai la o fio ni nei tai au fou. We fanguina le soifua mo le ola o lau whanau mei tu e whao ni dei la langi. Whao popo ni nei tai au i aso whaitawina le soifua mo le ola. O na matou ia le mo faafetai le tua e matou ti le ianga atu. Tiu fe au ngā ruenga ni nei aso. Bor matou whaalongo e o fionga sau niem ta pena i pero matou wha moi ele ngato ngā ruenga le iuma matou te au natu ia te oi sini ma le wha moi ngai le ola e wha vau wha munia le wha fonga ma le whaalongo lau whanau maise le o matou tangata wha munia lau tuspa ia no au na vai ma le wha tau wa i eilo wanga li lei i eilo suafa Yesu e wha vau lava amen. O le utu o le tātou
leo tai au pe ona tu sia leo tai au fono wao o le tu o le masina o au kuso o tas o le whamasinonga o le whamasinonga le atua le o le whamasinonga lai whai Samoa le o le whamasinonga whai ngā pārota po whamasinonga o lo pisi eisi o tātua tinua Samoa o le whamasinonga le atua o le whamasinonga o e ola o tātou iei teimi o le whamasinonga le atua e te seifua mo tātou ola mai whamatalanga te spaia le aso mo le tae au e whamasino nai tātou o mele lei mo mele ana whamasino nai tātou i o tātou a mio mo tātou me whai ma fuanga nai whautui nai li nei masina o au kuso o le whamasinonga a le atua o le whamasinonga o e ola wanga nai whamele upo Yesu te se whalinga su whalon whaupeonu i au tau matatau le atua ma vati a te irivinga a wawo o mai le tuwaso le whamasinonga o le aso o lo whai Yesu mo lo ia mo tātou o lana whanau nofo le tu tau o le atua whai le whai o le whautua e ieri tai au ma le aso nofo ia nun fo whamasino e whamasino i nai ia i tātou e ala i lo tātou nanga ia mo lo tātou iei ni neila lo langi le tu mau a le autua le neiva i aso ia e oli le ri joy in the Lord o po le apostolo Paulo le karisi e Filipi le piano ta pe faro fo pe fa yo to ori le li au e le no o ti toi fo ya tu yo to ori o afita mo fo ngata ma ti nga mo le temi o ta to yai o mo le apostolo Paulo le karisi Filipio le karisi e ori le li e alo lo fo le li e fie le li ma le apostolo yo to ori le li au e le no o ti toi fo ya tu ia o tau ori a leo tua leo tai au ni nei tai au whautuina a langa mani leo tele ma fia a wae siri ese le pa ia o Israel a langa mani leo tele ma fia aisea a wae siri ese le pa ia o Israel mai leo ma o tu ile leo tai au ni nei tai au isai mta pesuma lua whaupeono a langa ia leo tele mane fia o oe o le nofosiona a wae siri ese le pa ia o Israel o le o fio i to tonu ia te oe whamtalanga le upo le atua le tusi Isaia o le pese fia a le whanau o le atua i le atua whai mai le upo a le au na le atua ma le profeta le nu o le atua Israel pe a maitau ia i Israel o le nu wha pere o le atua o le nu e lofa i le atua o le nu e fia i le atua iei te mino ese Israel mo le atua a whaitau iei o le nu o Israel o tangata e fi nau mo le atua i le fo i ngofie whai mai le whamtalanga tu spaia a langa mani leo tele o se a langa fia a langa whaftai i le atua whai mai o oe o le nofosiona a wa e siri ese le pa i o Israel me le vaenga mua o le leo tai au ni tai au sister aua e te fefe a langa leo tele marifia o Yehova lo tātou whaoratanga sister a langa marifia au e te fefe aisia o Yehova lo tātou whaoratanga wana o Yesu tātou te orai wana o Yesu le ala tasi o le whaoratanga renga fafu pa sumare lua e leo le loto e leo le fai au e le ai seisi suafo e whaorina i tātou o na o suafo Yesu mo yo ane lima su lua le wa iatia le alo le tua iatia le ola ma whaore whamele ma enga mua le leo tai au sister au e te fefe au e te popole a e te alanga leo tene e sabe te alanga i sister alanga ma le fia ma whai loa le rolangi atoa o Yehova lo tātou whaoratanga fa mai le tusi le Isaia suma le gofa o pelua mo le tātou leo tai au ni tusi la marea fauta o le atua o lo whaoratanga ia o te whaatua o te le fefe a wā o Yehova o lo malosi ia malapes ua a vea foi o ia mo whaoratanga o le alanga i whanau o le atua tangata o le atua e tu mo le fefe e alanga ma le larolangi
e alanga leo tele ma fai lo ai tangata o Yehova lo tatou whaaratanga ma whamenu pore tua te Isaia o lo whaaratanga Yehova Israelu o te whaatua tua i atoe o te le fefe aisia langa o Yehova lo tatou marosi wa avea fo Yehova ma whaaratanga mo tatou maile vaenga le Isaia rusu lima o lo whaupeiva o le aso e whape ai whauta o lo tatou atua le nei sa tatou whaatari tani ia te ia o ia whaola ina fo i tatou o Yehova lava le nei sa tatou whaatari tani ia te ia tatou te fia ma oli lana whaaratanga le alanga i te ngata o le atua le tai au mare aso e fia ma ia Yesu e lua alanga o le alanga o le toa mongo ma papa ma fuli maia aisa se tanu mea ia o le sila whanga le sisilesi a le alanga o tangata o le atua po le alanga fo le tauna alanga i tangata o le sistek tangata i mausa lilo rātou tani taunu le atua man wha moe le aso e fia ma Yesu ma whapeifu whauto na mātou atua le nei o lewa na mātou whātaritari ai ua ia whaola hina i tātou aisa langa o Yehova le nei sa mātou whātaritari ai tātou te fia ma oli i lana whaaratanga le aingo le atua fese mea lo e tau mai ngalue fea le aso e fio mai a Yesu pe whamata i tere alanga lea e alanga le toa le tangata whamaurunga le upore atua le tangata te mongo ma papa ma furi mai a le alanga le tangata o le atua whauto na mātou rire nei o lewa na mātou whaataritari ai mahenga lono lua leo te hao nei siste o tu vai ma le oli i vai puna o le whaaratanga o Yesu e le tusi ala valea i sa Yesu malua mo o le ono le whautu nai i tātou leo te au me le vaenga lono lua sister o tu vai ma le oli o tu vai fea o tu vai i le vai puna o le whaaratanga o le whaaratanga o Yesu e leo se lotu e leo se whaife au e leo mea le se fuanga nei ai te utu vai fere meo e utu vai e tu e wha nei loro lan o fere vai puna le ato le ka le si o e utu vai ai le ato le whaaratanga o Yesu a whai mai le whi au lono lua vaenga lono lua lono te au sister utu vai ma le ori po a winga po a ti ngā po a whainga tā po le a me o tātou wa eia le taimi o tātou iai whai he rungo tātou uru mai whai tito redi mai e utu vai ma le fia i vai puna le whaaratanga o vai puna o Yesu ma fo me sai rusu ma sufur ma lua fe petoro to te utu vai ma le oli i vai puna le whaaratanga fere me o utu vai ai fere ka le sia ma to vine fere vai puna na te utu vai ai o aruinga ma whainga tā ma ti ngā le taimi o tātou iai au sitani o whea ngai ma le lockdown a whai mai le upo Yesu le tangata o le tua to te utu vai ma le oli i vai puna le whaaratanga mai le tu se Ioane o lom ta upu e fasu tol so fa tale malama tale masani ai mai ua tali atu Yesu o fa pe atu ia te ia o le inu le nei vai o te fie inu ia a o se inu le vai o te avatu ia te ia e le to fie inu ia e fa vau ma fona fa tu ina i vai ngalo lua sister o tu vai mare oli i le vai puna o fartanga o il fartanga Yesu fine Samaria la tu vai no Yesu ma Yesu se vai so winu ai a fa mele tali il fine e le fe aveia me Samaria ma utai a fa mele upo Yesu o se inu le vai o te avatu ia te e le to fie inu ia e fa va a le vai o te avatu ia te ia e avea le vai ma vai puna i to tonu ia te ia i lunga e o ai le ola e fa va o le fine e aisi ai u ina o foi atu Yesu o mai vai foi mai ele foi na fe avea a foi mai o po Yesu mai mau pe ana e Lord tangata le foi atu o fa pe atu ia te ia o le inu le nei vai to fienu a o se inu le vai o te avatu ia au mai a Yesu le vai ma fuanga na fa utu ina ai le leo tai au le nei tai au a langa ma le tele ma le fia ia i ovo tatou wharatanga wana o Yesu e te orai wana o Yesu le ale tasi e wharatanga mai le upo Yesu
o le vai o te vatu ia te ia, e puna, e avea ma vai puna, e puna pea, se ia o i le ola e whaavau. Mai le vai ngalun tonu le no te au ne sister, ia whaatu mawina pea le pa i o le atua Israel, i le vai puna lo e tau ma e ngalue ai. Sister, whaatu mawina, mai ngalun tonu le mau le no te au, whaatu mawina whapefea, whaatu mawina le pa i o le atua, o le atua Israel, o le atua Isaka, o le atua Iakopo, o le atua sister, whai mai whamteranga tuspaia, ia whaatu mawina le pa ia. I le vai puna le ata, le vai puna le ata, le kare sia le tengrui ai, ma e tau ai, ia whaatu mawina le pa ia o le atua Israel. Mai re li se i tos furu wapsuma lima, a walo whapeo na whetalai mai re li o Iova. O le pa ia o Israel, o le liu mai ma le file mu, e whaolaina ai o tau. O le file mu ma le whatuatua, o lo tau mahalosi lea, a whai mai le upo le atua, a ua o tau le mawhai. Whai mai le wanga lon tonu sister, whatu mawina le pa ia o Israel, le atua o Israel. E mai o le liu mai ma le file mu, e whaolaina ai o tau. Whapei mai le po ia o le atua o Israel le vaipuna na e tengalue. Le tō vine o lo e tau ma e ngalue. Po le a me o tutupu le nisoi fuanga ma le ora ngā whamata o nai iai le po ia o le atua. Ma fuanga na whamele upo le atua tis Isaia. O lo whapeo le whetalai mai le ali o Iova. O le po ia o Israel le leu mai ma le file mu. E na ia whaolaina ai o tau. Whai mai o le file mu ma le whatuatua. O lo tau malosi lea, e tupu ale malosi, e tupu ale ori, e tupu ale fia, ona o le whatuatua, i a Yesu le whaaratanga. Mai le mau muli, au leo tai au, nei tai au i se whasu walu whapasuma le fit, o lo whapeo le whetalai mai Jehova, o le whatawina oe, o le pa ia o Israel, o au o Jehova lo tua, o lo o ia te oe, i mea e au ngā, o lo o taita ina foi oe, i le ala e te ui ai. Tai au ne yaso, whea lava se mea lo e tau ma e ngalue ai, ala usua ni nei tai au. Mai le upo le atua o Iova lea, le atua le whaatawina oe, o i o Israel le tino, oe mao le Israel u wharengan, o Iova foi lea, e a o ia te oi mea au ngā. O le atua sister, na o mea au ngā ea o mai e le atua ia te oi. A o te tono roa hinga, a o te tono roa karesia po lau mtanga ruenga. Se o ai le aso e fio mai ai, e o ai le ala e te sambali ai, mai o Iova leo o le po i o Israel, e le ngata e a o ia te oi mea au ngā, a e taita ina foi oi, i le ala e te ui ai. Mai le au tua le leo tai au, le tai au. A langa male fia. A wā o Iova o le whaoratanga. A langa male fia. Whamunia le tua sister. A walo atu I tiuti o au mga ruenga ni nei asu. Iai le anga ni lei ma le lofo o le tua. Pui ma leo I so se mea o lo tātu wā ngai ai. Tātou te watua I le tua I le tai au lona lofa, e o ai le afiafi, toi whafo I lona wha maoni. Iai le angari leima le lofo le tua, ono Yesu, amene, o la whaia tu tātou te talo. No mātou te mai le langi, I ia lava lau fiori nei tai au, whaftai I lau upu le li ia o mātou whaalongo ai, sau nia mtapena I pei mātou ai mātou tirei anga atu I tiu te au mga ruenga le li ia, whaamarusia I peo mātou loto. Po alu inga mati ngā o mātou aia ni nei seifuam. Ia mātou alanga peo ma le fia ma le leo tele. Ma whai loa ni lalo langi atoa. Wana au oe lava Yesu mātou te orai. Ma ia whātou mawina peo le pa ia o lau fio. I vai puno lo mātou o auna ma ngāru ai. Whaamunuia lo lau ta ngāruenga le li ie. Ngāruenga o au le li ie tue whao ni le lalo langi. Whaamunuia se o mātou atu lu pero Samoa. Iai lo wanga le lei mo lo walofa. Whamangalo I mātou le li ie. Iai lo suafa Yesu le nei tai hau.
Amen.